bini na nos di tres edishon di podcast Na Kaminda pa 18 di mart. Ami ta Elsa Krozendijk, remplasando mi amiga Nurian, ku awe no por ta presente durante di dos diferente edishon. Lo mi t'ei pa asina aki trese e interesante tópikonan aki basá ariba nos selebrashon di 40 aña di Status Aparte i 50 aña di nos himno i bandera. Awe nochi mi ta flankeá pa par di invitadonan. Mi ta kere ta bira un anochi sumamente interesante i danki sigur tambe promé ku nos introdusí nan na e bon komentarionan ku nos ta risibí ku nos podcast, kada un di nan tresiendo informashonnan valioso pa henter nos komunidat. Nos promé edishon tabata basá ariba Monumento 18 di mart. Despues nos ta tin e siere di refineria i tambe elekshonnan ku a tuma lugar. Paso a paso nos a siña konosé mas di e trayektoria na unda ku nos a pasa den te ku awor aki ku nos ta sintá aki ku nos invitadonan ku ta bai duna mas. Awe mi tin un buki den mi man, pasobra nos promé invitado ta señor Dello Gomez, kende por sierto a trese e buki aki 40 aña di selebrashon i p'esei pa mi ta un honor di introdusié komo un di e promé invitadonan i pa nos sa un tiki mas di su buki tambe. Bon nochi i bon bini. Bon nochi. Señor Gomez, e buki aki konta mi un poko di dje di e 40 aña di selebrashon di nos status aparte ku a inspirá bo pa trese esaki dilanti. Sí, danki, bon nochi. E buki ta, su título ta 40 aña status aparte, dus een voortgaan en stilstaan. I e título eigenlijk a bin dor di un momento di reflekshon aña pasá. Pensa wakiendo dilanti i bisando wak nos ta bai yega 40 aña di status aparte. Un djis ta kinanan. Nos 40 aña pasa kaba. I e ora a surgi e pregunta, bon, sa, nos a yega einanan, kon nos a yega einan, sa, reflekshoná riba esei. Sierto momento nos a yega einanan i awor keda nos ta bai dilanti i nos ta yegando 40 aña. No solamente ke nos yega 40 aña, pero nos ta sigui bai. Anto e ora ei e idea sali, no kontra mi presis di unda, pero el a sali, di di tòg invitá un grupo di hende pa para ketu un ratu i reflekshoná for di nan perspektiva, for di nan disiplina, for di nan pais ku ta parti di Reino i tambe for di nan for di nan generashon, den sentido ku nos tin kontribuyentenan ku a partisipá ku a nase promé ku Status Aparte i tabata den sierto manera envolví ku e proseso pa nos yega na Status Aparte, pero tambe nos tin nos tin adultonan awendia pero mi ta yama nan hóbennan ku a nase despues di Status Aparte. Entonces nan a bin ku e term post Status Aparte baby, si mi por yam'é asina. Dikon pasobra esei tambe ta duna nos chèns di hak e diferente perspektiva. Asina e proyekto a ta un idea, un inisiativa. El a krese, Brechtje Huis ku Universidat di Aruba a join e team pa yuda guia i manehá e proyektonan. I den e periodo di un aña nos a nos a guia un grupo di mas o menos un 50 persona ta koordiná pa e kontribushonnan, ta lesa nan, ta komentá nan. Tin a kai afó na kaminda, tin a bin aserka, pero uiteindelijk nos a keda ku un bunito resultado mi ta haña, unda ku Bo ta wak tambe e kontenido ku mi ta kere nos a logra esei. Logra esei, invitá e hendenan aki pa reflekshoná for di nan diferente perspektiva, generashon, pais di Reino, pero tambe e ora ku tur e storia por a kompartí ku boso efonan pa asina boso tambe tin e oportunidat pa hasi e mesun reflekshon einan. Mi ta hopi kontento di esaki pasobra ku netamente lokual ku ta nos tópiko di awe ta basá ariba e siguiente 10 añanan ku tabata tin for di 1986 pa e desishonnan ku mester a wòrdu tumá pa 96 e i parti di independensia i papiando di baby papiando di hóben pa mi ta kere ta pa mi un plaser semper di traha ku hóben esnan ku konosé mi mi trayektoria. Awe mi ta konhuntamente ku dos hóben di Parlamento Hubenil ku awe tambe ta kla pa hasi pregunta, nan ta hopi ansioso pa sa kiko tur a pasa i kiko nan sa tambe di kiko ta e selebrashon na kaminda pa 18 di mart. Introdusí bo mes promé. Bon nochi, mi nòmber ta Breno Maduro, mi tin 16 aña di edat, mi ta un parlamentario hubenil na Parlamento Hubenil Aruba i awe mi ta mi a bin mi a bin mes pa mi siña algo, mi puntra mi preguntanan si mi ta tin pregunta ku mi ta den mi patras den mi mente ku mi a bin purbi siña algo nobo awe. Ok. Bon bini i danki pa aseptá invitashon. Nos tin tambe. Mi nomber ta Philip Johnson Martinez. Mi tin 16 aña, anto mi ta minister hubenil di Ciencia y Medio Ambiente. Awe ta un honor. I'm really happy that I'm here. Mi kier scucha di dos meneernan aki, wak kico, ki inzicht mi por haña over di e topiconan di awe. Dus no, I'm just happy to be here. Ok, hopi bon. Welcome na bo tambe y no lubida, cualkier momento cu boso nan ke haci pregunta, haci esaki libremente. Si tin cosnan cu boso no ta di acuerdo cune tambe, pero sa cu nos ta asina aki den boso nan concepto como hoben, nos sa kico ta boso interesnan y kico ta locual cu boso nan sa y kier sa mas pa loke ta nos parti di nos identidad, nos historia. Pa mi ta un grato placer tambe di yama awe bon bini na un gran persona, mi ex jefe, pero mas cu tur un persona cu tin hopi conocemento y mi tin hopi respet pa su conocimentonan cu e tin, señor Bermudez. Bon nochi, bon bini. Bon nochi, Elsa, danki pa e invitacion, un placer pa mi. Nos ta bay primeramente pasobra cu e topiconan ta grandi, pero locual cu a intriga mi hopi ta e parti di e moneda, e florin. Prome cu nos bay cu e parti di 1986 pa awor aki. Origen di florin Arubiano. Nos tin di bisa cu e origen di florin Arubiano ta a bini of a haña su status aparte na 1986, cu Aruba haña status aparte y a separa for di antiguo sistema di Antianan Hulandes, e isla a introduci su mes e moneda oficial, e florin Arubiano. Prome cu esey nos tawata tin e florin Antiyano. E florin Antiyano, conoci den popularidad e heldu, manera nan ta bisa, originalmente un nomber cu a bin for di e parti Europeo, na unda cu e florin aki for di Florencia bini, cu ta tene nomber tambe, y esaki a travel rond di Europa y na unda cu esclavonan y e conquistadornan di e tempo ey a bin den nos region y djenan tambe e florin a keda pega. Nos por denomina e tempo ya dos ria, dos ria dos placa, un yotin, e depchi, y asina aki mi ta kere cada un di locual cu ta e denominacion di e placanan di antes poco a poco a haña su cambio na unda cu nos conoce awendia nos florin Arubiano. Mi ta kere na señor Bermudez, mi kier a wak si e por tin parti di loke ta e trayectoria y historia aki di e florin Arubiano. Bon, mi ta ke, si mi ta corda bon, den e proceso pa status aparte cierto momento ta tin, en todo caso comisionnan cu ta trahando riba algun simbolonan cu ta pertenece ora cu bo ke ta un pais soberano, autonomo, y eseynan naturalmente pa cuminsa ta un bandera, esey ta bo propio himno, y den e caso aki tambe un propio moneda. Anto e tópiko aki mi ta kòrda a wòrdu básikamente regisá dor di un tremendo baluarte ku nos tabata tin ku ta defuntu Don Mansur. E tabata minister, vakminister den e último kabinet di Antias promé ku nos a bai den Status Aparte. I e tabata den e komishon tambe, e tabata un, mi ta kòrda hopi bon, un un hende ku ta Sigurá, mi a giba e diskushon ku den pasado, ku nos no mester keda pegá na heldu, ni bai over pa e dòler, pasobra ya kaba nos ta den e, laat mi bisa, den e parti geográfiko akinan di dòler, pero ku nos mester tin nos propio moneda. Anto asina ei bo por bisa eindelijk a yega e idea ku e florin ta bira nos moneda di Aruba ora ku nos bai den Status Apart. I Esei ta eigenlijk su kontribushon, mi ta kòrda bon kla, ku awe nos tin e florin ei. Tin un motibu pakiko e no e dòler ku tabata mas den nos banda, den nos mirando ku nos tabata dependé ya kaba for di turismo e tempu ei merikano i ku tabata e ta un di e monedanan mas usá rònt mundu. Korekto. Promé ku esei Bolívar tambe pero Tambe. Pero no e ta gewoon e e. Bo por bisa e ansiedat di ku e nos pais mester tin su propio simbolonan, manera mi a bisa ora kaba, i un di e simbolonan ku op un sierto momento bo ta identifiká bo mes kuné ta bo propio moneda ku su propio nòmber i p'esei op un gegeven momento a keda tambe instituí e idea pero tambe a realis'é ku nos moneda asina ku Status Aparte bini aden ta bira e florin. Si mi por agrega, tambe tabatin e diskushon pre status aparte tambe ku si ok Aruba ta haña su status aparte pero e pregunta ta bin. Bo ta keda bou di un Banco Central di di Antillas. Anto e tempo enanan Aruba bisa hopi fuerte ku ku no, esei no ta e kaso, nos mester tin nos mesun Banco Central. Ora bo hasi eskohensia pa bo tin bo mesun Banco Central, bo bo tuma eskohensia tambe pa tin bo mesun moneda. Korekto. Meskos ku tur otro instituto ku nos mester a bin kunel despues 86. E desishon aki di parti di e moneda Kende ta bai enkargá Banko Sentral, pero klaro mester tin un diseño, mester tin, kende bin ku tur ideanan aki durante Tin un komishon ku sierto momento a bin ku diferente proposishon i finalmente e komishon a duna un proposishon na e e aanloop na e gobièrnu di 86 kua lo ta e sierto momento e simbolonan di e moneda ei, meskos ku den kurso di aña tambe diferente di e moneda ei, tantu papel komo e monedanan di metal a kambia tambe di forma, pero ke tur bai e ta florin. Ami ta haña, ami ta haña ègt ku e manera ku e florin ta mustra, right, mas ku, esaki ta loke ami a skucha, ami a skucha ku hopi hende ta haña ku Aruba tin un di e Monedanan di mas bunita ku tin, espesial den papel, right, di esun ku nos tin awor aki ku nos haña resien i esun promé, it's really beautiful, anto e ta simbolisá hopi di nos kultura, hopi di nos herensia. Naturalesa. Exactly, anto ami ta haña esei ta, ami ta haña e pida mas bunita di Aruba, e ta. Nee, e ta simbolisá kon bunita Aruba ta. One happy island, a beautiful island, anto, you know, e ta bai, e ta bai bunita huntu ku nos bandera, huntu ku nos himno, ku ta rekonosé mundialmente komo un di e, e, e partinan, un di e, kon mi bis'é? Un di e kos, Identidatnan? identidatnan mas unik i bunita ku tin. Sí, sí. Sí. Por cierto esaki na aña 2019, por cierto esaki tambe awor pone un tiki mas acerca mirando cu ta pone hopi di locual cu ta e flora y fauna di Aruba ariba nos monedanan cu ta haci atrobe unico. Awareness. Sí, sí. Dus mi ta kere cu sigur esaki ta importante, mi nos haci hobennan conoce e 50 cent of e 5 florin cu tabata cuadra. Mi ai poko tempu pasá sin gaña mi sinta kaweta den mi tata su kamber mi haña un sinku florin kuadrá so it's dus I've seen it before I've seen it before. It exists. It exists I know it exists. It exists. Esei ta importante. De Centrale Bank den e kaso aki na aña 1986 a wòrdu fundá ofisialmente i unda nan ta keda enkargá pa hasi e e den kaso ki kambionan. Pero si nos por bai un tiki mas mi no sa ken por duna nos un tiki mas konosementu di kuantu biaha mag di kambia diseñonan, kuantu biaha mag di hasi pasobra e ta e ta un fase tòg? E ta un fase pa e wòrdu mantení tambe stable. Sí. Pa casualidad, mesun e baluarte cu mi menciona awor, señor Don Mansur ta e prome presidente di nos Banco Central, te ora cu cierto momento den aña 86 el a worde yama pa bira vakminister di Asuntonan Economico den e prome kabinete di Henny Eman. Y despues di dje a bini, si mi ta corda bon, Emile den Dunne, y despues a bini diferente otro presidente den ultimo 40 añanan. Banco Central, cierto momento, manera op gegeven moment placa ta gasta, No manera ku abo ta kere dor di us'el pa kumpra kos, pero e ta gasta, e material tambe ta gasta. Anto ta yega un momento ku bo tin ku remplasá nan. Anto esei op un gegeven moment Banko Sentral ta disidí ku kisas ta momento. Mi ta kòrda tempu ku ami tabata ultimo bia minister di Finansias, nan a invitá diferente diseñadó pa bin ku proposishon, bin ku diseñonan pa e plaka di papel, por ehèmpel. Anto, a base di esei sierto momento nan ta eskohé kua ta esunnan di mas bunita pa kada biyete ku nos konosé. Dus bo ta haña e dies forin, e bintisinku forin, e sinkuenta forin, e shen forin, etsetera. Anto, asina ei nos na e momento aki, mi ta kòrda den, segun mi den aña diesocho, binti diesshete, binti diesocho, a yega dus e ora na e, e, bo ta bisa e Eskoho definitivo di e kolekshon ku nos tin awor aki ta usa komo moneda. Awor mi tin un pregunta. Awor nos ta hablando di kon e diseñonan di e e plaka. Awor ami kier sa di bo kiko des kua di e monedanan òf espeshal papel bo ta haña esun di mas bunita? General anto despues nos ta despues mi kier puntra bo decisionnan di awor aki. Eigenlijk tur ta bunita ora bo tin nan. Ja. Esun di shen. Ke men. E shen. Ese ta ese ta bunita. Bo ta un tempo tambe di 250, pero esey masha poco m'a wak, mi sa mi si ta den circulacion ainda. Pero ja, e 100 y e 25 ta muy bunita. Esun actual of Si, general? Su actual. Cual? Si. Na Delo, pregunta di hoben. Ah, bon pregunta, esun di 100. Esun di 100. Ah, ta custa 5 shen, mas e un mas hopi. Exactly. Pero tu camina na retomé. Si tambe ta un Anto, rol hopi grandi. ese no E 3-0 na riba. Ami no hay nunca, le dice asina. No, pero mi ta kere, e parti di diseño ta importante pasa tambe cu ta wordo duna oportunidad na nos artistanan local, cu biaha pa hasi trece nan diseño pa dilanti. Y esaki, si mi no ta ekivoca, ta bay Hulanda, y ora na Hulanda ta hasi henter Enschede, si. Na Enschede ta hasi henter e parti di formacion di kico tur ta bay tin ariba dje, e calidad y imprenta, tur esey nan. Dus no ta un cos facil. Tene No. cuenta tambe cu tin di tur pais cu tempo, bo mester modernisa bo moneda, bo tin modernisa bo biyetenan tambe, pasobra ta bin counterfeiting. Anto awendia monedanan bo ta wak tin conan den dje pa por revisa, pa make sure cu ta loke bo tin den bo man ta un biyete original, pa evita falsificacion y asina perhudica economia. Tin otro motibonan tambe cu tin. Manera esun cu nos tin awor aki, right? Maar tin un turi, maar online, un turista, unda ta collect e placa di diferente pais. Anto el a wak e pida e ta hopi e pida design den dje pa bo wak da real. E holograph. E holograph, e holograph, e holograph, el a anto esey ta apart, e ta esey e den su palabranan, e ta un di esunnan mas apart cu el a wak, pasobra e ta hopi bunita, pasobra bo ta wak e bo ta wak e ta mari rondo 3D, pero eigenlijk plat plat. Mi mes ta sinta wak cu mari hunga cune. It's really fun. E ta un holograph cu tin den paspoort tambe original. Dus e tecnologia juist esey. Pero mi por bisa den curso aña m'a wak hopi turista ta colecta e monedanan ey di nos, vooral e papel. Anto p'esey tambe ciertamente cantidad ta caba, no? Y un bol print no. Tur esey tin. Door cu e ta asina exquisito, no? E diseño, no? E ken ta tuma e decision final pa introduci florin? Gobierno of Ley, no? E ley. E ley, si. Ok. Porque bo tin un pregunta? No. No? Ok. Mi ta kere e parti di florin ta hopi importante, e hopi biaha ora cu nos hasi weganan seso sport, ta bo ta bay back den tempo, y mi ta kere esey ta hopi importante pa e hobennan tambe, pa cuminsa siña. Awendia nos tin Google, ke men bay den Google bo siña e diferente denominacionnan di kico ta tin antes y con e ta awo, pa nunca nos perde nos identidad di con e transaccion a pasa completamente di un florin di Antillas pa e florin, e AWG, Arubaanse florin, nos tin awendia. Dus, aha. Philip Johnson kier bisa algo. No, un cos tambe den con hopi e fisicalmente e placa cambia, tambe bo ta papia over di con el a cambia den palabra, di con bo ta bis'é. Dus pasobra tempo aya bo ta bisa e placa ta, dus e manera cu bo ta menciona un tipo di placa ta diferente cu nos ta bis'é awor aki. Awor aki bo ta bis'é letterlijk 100 florin, 10 florin, pero loke esun cu ami ta bisa mas tanto ta un yotin, cana rond school punta un yotin, right? E 50 cent. Dus awor aki ta 50 cent, pero tambe ta interesante pa wak con hopi e manera cu nos ta bisa e placa ta cambia. Si, depende tambe di denominacion, manera Elsa bisa di cu nan ta produci a malanta, conociendo un cent, un placa, dos placa. Dos placa, si. Si. Dos Pasobra placa. Tempo, por ehempel, bo por cu hopi cos na e tiendecita na Frau Mangel, di cu pa un placa, pa dos placa, despues bo ta cuatro placa, despues bo ta 10 placa, despues bo ta un yotin, despues bo ta un florin, despues bo ta un dorian, despues bo ta mei fuerte. Dos placa, cuanto ta? 5 cent. 5 cent, si. Si, dos placa. Pero bo ta placa moneda di dos placa, placa di 2 cent y 2 cent y medio. 2 cent y medio tambe, si. Si. Un cos cu no tin mas awendia. No ta facil, no? Ta bon pa huiswerksommetje pa bosonan, pa bosonan por sa con esakinan ta hinca den otro, pero sigur mi ta kere cu nos por ta hopi contento y orguyoso cu nos tin nos monedanan stabil, fuerte. ku nos no sa ku e ta stabil. Por ehèmpel, nos ruman isla Boneiru ku dies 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 a a kambia, nan ta haña e dòler merikano i nos sigur mi nos Sint Maarten nan tambe ta mesun kos, te asta wòrdu bisa pa nos ku haña introdukshon di loke ta e euro pa ku Aruba, pero e kambio ta asina difísil ke men e historia i transakshon sigur di esaki tabata importante. Nos ta papiando di e florin. Nos a papia awor 1986, prome di yanüari 1986. Mi kier a puntra na señor Gomez e kuminsamentu di e 40 aña di status aparte pa nos hóbennan prinsipalmente pa tur esnan ku kier reeduká nos mes òf sa un tiki mas di kon e komienso aki ta, kiko ta e desishonnan importante ku mester a tuma, kiko nos mester a prepará nos mes p'e pa lokualnan ku nos mester a tuma pa nos por ta un Aruba manera ku nos ta awe ku nos status apart. Wel, den e, mi dabo e short version, pasobra si no nos ta keda henter anochi. Pero ciertamente e decision, e decisionnan a cay despues di hopi aña di di lucha, discusion, negociacionnan cu Aruba, haci afsprakennan wordo haci y a wordo bisa tende ke Aruba na aña 83 si bo por haci, bo cumpli cu e 33 puntonan akinan, Bo por haña bo status aparte na promé yanüari di 1986. Nos a di, Oke, deal, nos ta bai, nos ta bai traha riba dje. I nan hopi kos mester a pasa. Den e diskurso ku mi a tene na universidat dia di lansamento di buki, mi a menshoná diferente nòmber i mi a konta ku e pais kina wòrdu traha ku typewriter i papel, pasobra ta masha hopi hende mester a sinta tik. Mester a type. Nos mester a type nos constitucion. No tin computer, no tin nada di con, no tin Google, ChatGPT, lubida. Dus, dus hopi hende mester a type masha hopi mes y ora bo haci un fout bo tin cu krak cuminsa di nobo. Dus bo ta siña type sin haci, sin, sin haci fout. Dus ta hopi hende mester a type, porque ta hopi leynan mester a wordo traha. Henter e marco legal mester a wordo traha. Di bo constitucion, di e leynan pa bo tin bo banco central, pa bo tin e organonan consultativo bo tin, pa bo tin bo parlamento, pa bo tin bo minister. Dus esey e e pioneronan dje temponan, mi ta hasta bisa e héroenan dje temponan tabatin e tarea di traha un pais for di nada. Kon hopi, kon largu esey a dura? Bon, e si nan di na aña 83 nan a duna nan e lista einan di 33 punto, e ultimo Punto a wòrdu finalisá dia 28 di desèmber 1985 na Kòrsou. Tabatin un delegashon di ámtenarnan ku tabatin nan i un di e personanan ku esun ku a kompartí e storia aki ku mi ta nos èks gobernador señor Olindo Koolman ku e tempu tabata waarnemend direkteur di departamento di asuntunan konstitushonal. Anto dia 28 di desèmber mèrdia nan a logra kaba ku e último punto, kòma, whatever ke tabata, pa no kumpli. Pasobra si nos no a kaba ku esei, un yanüari no lo tabatin status aparte. I si bo pensa un tiki mas, i si no, si bo no yega un yanüari di 1986 pa status aparte, Hulanda bisa ya, oke nan, abo no a kumpli, dus a nos ta warda. Pero di uitstel por ta ta bin afstel. Dus e tabata sumamente importante pa e Tur e puntonan wòrdu kumplí, e trabou grandinan wòrdu hasí pa asina nos por ta kla pa tin status aparte. Awor, si nos bai di 28 desèmber nos ta bai pa 31 desèmber di 1985, aki fonan, aki fonan tabatin e seremonia di yama nos status aparte bon bini. Aki fonan tabatin un stage Bo tabatin tur e personanan ku lo a bira minister sintá riba e stage akinanan. Bo tabatin tur e muchanan di skol, inkluyendo di di boso edat, mi tabatin boso edat e tempu ei, un tempu mi tabatin edat ei. Anto, anto tur tabata pará aki fora i tabatin kantamentu, Tabatin celebracion y e parti di mas bunita cu by the way mi tata nan contra mi gana no pasobra mi kada tira klapchi na cas pero mi mama a forsa mi pero anyway ora cu e klok a bati meia nochi en bes di bisa bon aña tur hende a cuminsa bisa otro pabien nan a cuminsa felicita otro anto mi ta ey mi no ta I'm confused mi no ta comprende. Mi no ta comprende. Pero no keda e anochi so, pero simannan largo durante e prome simannan di aña 1986, unda cu hende topa otro nan ta desea otro pabien. Dicon? Pasobra bo ta sinti nan cu tabatin e sentimento cu Nos a yega, nos a hasi un logro importante. Hunto nos a yega y e nanan e pais nobo cu a nace nanan a mustra tambe su su fortaleza y union door di ta felicita otro pa cu pa cu Estados Aparte, pa cu e logro eynan. Ta tin hopi sentimento mixto na e momento ey, pasobra cu e ta bandera cu ta drenta den un incertidumbre, kico ta locual cu mi ta drentando aden. Bo mester ora ku bo kuminsá ku algu nobo semper tin kosnan ku bo ta tin miedu na dje, pero mi ta kere e tempu ei bou di liderazgo di de felis memoria Henny Eman su kapasidat, e tim ku tabata tin ku a sigui bai dilanti, ku a lucha pa esaki i ku a bai demostrá ku si nos por, si nos por yega durante añanan ku a bini sigur a a duna no tabata fácil. No, y corda. No tabata fácil. Y corda. Absolutamente. Nos ta den den víspera di status aparte. Ok, nos refineria ta cera na augustus di 1985. Dus prome bo ta yegando bayendo pa status aparte, bo pilar económico e tempo e único pilar económico bo tin ta colapsa. Ainda bo tin hopi hendenan cu ta wak back e tempo di Surinam, cu su independencia, bisa no a cosa bay malo. Dus bo tabatin hendenan cu tabatin miedo. Bo tabata ambtenaar den Antillas, den Antillas di seis islanan, anto bo tabatin opcion. Bo ta keda Aruba o si no bo ta bay Willemstad, bo ta bay Kralendijk, bo ta bay Sint Maarten y asina e tempo ta tin hopi hende cu a haci escogencia pa bay keda ambtenaar den Antillas y no kinan. Otronan a bandona a bandona Aruba bay Hulanda. Dus e temponan bo tabatin un housing market unda cu cu casnan tabata bashi y hendenan tabata gewoon bende pa pa dos doriano mor di bisa y y bay y si nan no bende djis laga bay atras pero nan ta bay. Dus e incertidumbre tabata grandi, e inseguri economicamente, politicamente Dios sa kiko lo bay lo bay pasa, pero manera bo ta bisa e entre otro bo di liderazgo di di Henny Henny Eman den feliz memoria ku a kis pa pa turismo pero igual esaki nos tin ku bèt riba dje pasobra nos no tin otro opshon anto enanan el a el a bay desaroyá. E snowball effect ta bay hopi bon na unda ku awendia nos por ta hopi orguyoso di lokual ta parti di nos turismo. Pero mi ta kere ku sigur e e kambionan ku a wòrdu hasí durante e trayektorianan aki tabata tin tambe desishonnan ku nos mester a tuma lugá hopi fuerte. Ya, ora bo ta un gobernante i esun no por sinta den e stoel nan por bisa, bo tin ku tuma desishon. Dus bo no ta wòrdu pone einan pa no tuma desishon, bo tin pa tuma desishon. Sa si señor Bermudez kier agrega algo na e parti aki di e Sí, bon, no solamente cu e víspera di Status Aparte 86, nos a perde e doño trabao mas grandi di Aruba cu ta Lago. E dor esey hopi desempleo, pero tambe nos a perde un parti grandi di nos divisanan cu nos tabata haña via e compania ey. Pero tambe un poco prome cu esey e Bolivar cu tabata e base financiero economico pa e mercado venezolano cu e tempo tabata eigenlijk basicamente nos nos turismo mayor a devalua anto esey tambe a cay for di nos. E tabata na cuatro trinta si nan el a Si el a nunca mas el a bin bay pero esey a pone cu e e Venezolanonan ku ta ta bin i kumpra na grandi, keda na grandi etcetera, di repente tambe no tabata bin mas asina i dus e parti entrada ei den nos ekonomia tambe a kai. Anto asina bo ta kuminsá ku start ora bo menshona ora Surinam, ora Surinam bira independiente nan e un par di biyon di Hulanda, esei ta duna bo tòg un sentimiento di siguridat. Nos no a haña ni schuldsanering mene Antillas a haña na binti dies. Ya, nos tabata echt from scratch nos mester a traha y pone Aruba riba pia y mi tin cu bisa un biaha mas ta tin un par di hende hopi cu hopi bo por bisa curahe cu ta no solamente defunto Henny Eman pero tambe defunto Don Mansur tur e otro mandatarionan cu echt a sobresali den nan esfuersonan pa Aruba por a para riba su pianan mas lia posibel, pasobra nos tabata tin contratiempo tambe cu Corsou, cu Antillas. Cierto momento e pleito cu a bin entre Antillas y Aruba, defunto Benny Nisbet, cu Corsou a prohibi pa ALM, cu e tempo tabata nos conexion cu Merca, cu region, tanto pa turismo pero tambe pa productonan etcetera, nan a prohibi pa bula. Nos a worde isola. Tabata ainda un tiki e rabia, mi ta kere, den e politiconan antiano. Ku tòg Aruba a sali for di e konstelashon ei. I asina nos a tin hopi kontratiempo, nos nos telekomunikashon tabata pasa via Kòrsou, e parti internashonal. Dus tur esei mester a wòrdu reglá mas lihe posibel ku bo por keda komuniká ku mundu tantu virtualmente, loke nos yama awendia virtualmente, pero tambe gewoon materialmente ku bo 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 mi ta kòrda tempu ei ora ku ALM a stoi bo ni korant nos nos korant a wòrdu imprentá na Kòrsou. No tin no tin korant aki nan ta tin post pasobra ta nan ta trese post pasobra KLM tin e post Kòrsou dje nan nan ta wòrdu partí na islanan no ta tin fruta no ta tin nada gewoon di un dia pa otro anto esei ta duna bo ainda un un stimulansha ku bo tin zorga pa mas lihe posibel ya bo para riba bo pianan loke ta un ta kere un parti di bida bo sa tin bai mak mi ainda dia bo sa kaba skol bai studia bo tin ku siña para riba bo pianan pasobra bo ta bira self supporting nos tur a pasa den tambe trouwens pero hopi aña pasa. Sí, sí. I, i mi ta kere parti, papiando un poko, mi ta kòrda par di dia pasá i tambe nos a tin un komienso di selebrashon di kuarenta aña di Seitar, ku a trese nos bèk den historia. Awor ki ta papia di dje, a hiba nos bèk den historia, tempu di Landsradio, ku tabata asina diferente ku awor aki por ta bosonan komo hóben no no sa, no konosé esei, pero ta tin telefonnan di schijf, ta tin telegramnan ku ta wòrdu mandá. Awendia bo ta manda un message, un whatsapp bo ta bo ta hañ'é, pero antes ta totalmente diferente. Korekto. E temporada ta net e Telegram temporada. ta de app, no? Ta un otro kos. E temporada tabata net e e momento mundialmente ku ku sistema di tele telekomunikashon a bai over di analoog riba digital. Anto nos tabata den e sistema analoog antikuá ainda i nos komunikashon internacional ta ta bai via kabel via Kòrsou. Ora ku eseinan na sierto momento a bira un risiko, un di e promé kos ku nos a hasi pa Setar, nos a bestel un sentrale digital na Philips, un PBX, nan a yama e tempu ei, i pa di dos pa nos konektá lòs for di Kòrsou nos a pone un aanbesteding i ora nos a kumpra un dish grandi di ainda ta pará na Seru Blanco i Sirbiento si kumenta kaminda ku nos mes por a hook up e ora ei riba ku satelite pa asina nos por komuniká internashonalmente komo pais Aruba ku rònt mundu i esei awe ainda ta esei nan a selebrá poko di e kuarenta aña esei ta e kaminda ku nos pa loke ta trata telekomunikashon a bai riba nos mes i e ta un kurahe ku bo mester tin. Pa bo tuma e desishonnan ei, pasobra bo por a bisa, bo sa mi ta papia Kòrsou, bo sa ntende leu mi kila sigui, pero akinan ta tin asina un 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 drive ku no nos mes por, nos mes mester para riba nos mes pia, dus tur e kos a wòrdu reglá, meskos ku despues ku ALM stoi bula ku afen a bin Air Aruba, ya ku nos mes a kuminsá bula te ku el a bira hopi grandi i asina riba diferente tereno, loke nos ta yama diferente dominio, nos mes a kuminsá na Aruba aki pa zòrga pa nos mes tin e desaroyonan den nos mes man, ku nos mes por zòrga pa nos mes aki nan riba diferente tereno. I asina mi por menshoná diferente otro dominio mas. I kòrda ku ora ku tambe mi por menshoná kòrda ora ku nos a separá di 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 Antias, esei ke men tambe ku Kòrsou ekonómikamente tambe a sufri un sierto pèrdidanan. Pasobra e plakanan di di belasting ku tabata bin di Aruba tambe ku tabata bai den e pòt na Kòrsou no ta bai mas. Dus nan pòt enanan a bira mas chikitu. Den e gebou akinan ku tabata yama Bestuurscollege, kada biaha ku nan tabata mester un potlood, un pèn, un typewriter, papel, bo no ta bai kumpr'é akinan. Bo tin ku manda puntra Kòrsou, Kòrsou nan ta kumpr'é na Kòrsou, dus un komersiante di Kòrsou ta haña e plaka i e ta wòrdu mandá e ta wòrdu mandá pa Aruba. Ok, dus ora Aruba ta bisa no, nos ta para riba nos mes, no solamente gobièrnu pero tambe sierto parti di komersio di di Kòrsou a pèrdè poko di entradanan, dus e ora e druifnan a keda poko zuur pa pa poko tempu. Tin asta storia, kisas ta bo bo ta esaki ku si den e kamber na banda aki nan ta mester un typewriter pasobra esun ku tin a kibra, nos a studia puntra Kòrsou kiko ta pa un typewriter. Nan ta manda pa bo? Ah, si. Si, pero nan ta wak rònt, e tende esei ta. E ta kibrá? Esei ta mas o ménos ainda, no? Si, si, si. Dus nos ta manda esei pa Aruba i nos ta kumpra un nobo pone bèk. Korekto. Oké. Asina ta bai. Esei ta tipo di e e sentimentonan ku tabatin e tempunan, hè, unda ku pakiko Aruba ta bisa no, tende nos mester separá di e i di nos a sali for di Antillas pa nos a para otro mes pa nos no tin ku deal ku tipo di konan kinan mas. En den temporada ei mi ami prome ke esei mi ta inspektor di impuesto na Hulanda. Despues mi a envia bek Aruba anto mi a drenta den servisio di belastingdienst di Antillas. Pero mi tabata, bo por bisa akinan mi tabata traha den Belastingdienst ku tabata den gebou aki tras ta. Chiki tras. Ya, anto mene e ta bisa, e tempo ta tin computer ni nada no, pero loke ku nos ta kobra na impuesto ta ta bai den e kaha grandi di Antias, anto e islanan mene Aruba a base di eilandenregeling tabata haña un opcenten, pasobra riba e loke bo ta kobra ta tin opcenten, anto esei Aruba ta ta haña komo entrada. Dus ora ku No solamente Salsa Perry, pero ora 85 cu Lago cay afo, un parti grandi di entrada a cay afo caba. Dus Anti, meneer ta bisa, Antillas a sintié y esey taba pone cu nan tabata masha entusiasta ora cu Aruba definitivamente a dicidi bula fo'i Antillas. Pero pa nos e tabata juist un stimulans pa awor nos ta bay cobra pa nos mes. Anto, meneer a bisa wori, For di un januari 86 ta hopi hopi trabou nos ta tin pasobra normalmente bo ta kuminsá traha pa bo mes, bo ta kobra e impuestonan pa bo mes. Anto esei ta un kambio hopi grandi, pero el a logra. Si mi ta un pregunta, si den bo tur dos meneer su opinion, si nos a bai riba nos mes manera e deseo ta ta, nos lo ta nos no por a mantené e e ku nos por a wanta riba nos mes òf por ta Ban bisa un sinku aña despues e lo a kai i nos mester a bai bolbe puntra mero pa un ayuda pa Kòrsou òf Hulanda por ehèmpel. Esei tabata e speransa di tantu Antias komo di Hulanda, ku nos lo a faya na kaminda. Pero mi ta kere e. Sa gati bin bèk. Sí. Laga mi No, pero nos no haña skuldsanering, nos no haña nada. Ya meneer e Antillas si aña na 2010. Si, pero esei mas ainda tabata pa nos un un challenge pa traha duro y y motiva tur hende pa ban uni y y pa Aruba como nos pais para riba su pia mas lia posibel. Y esei mi por bisa achteraf. Naturalmente bo tin e incertidumbre, pero Ya, bo mester tin cierto fe tambe y bo mester tin un vision. Entre e vision ey tabata, entre otro loke cu defunto Henny Eman tabata tin como minister presidente, ta tin un vision con e ta kere, meneer lo bisa, Del lo bisa awor ey, nos ta scoge pa turismo, tambe riba conseho di Don Mansur, y nos ta bay p'e. Ya, y bishita pais, invita inversion, inversionistanan bin, bin, bin pa traha hotel aki na Aruba. Ta esei nos a haña hotelnan manera Holiday Inn, manera Hyatt, you name it. Bo tin ku siertamente bo tin ku sali afó y y buska loke bo mester pa bo realisa eigenlijk e vision ku bo tin. Y ta esei a pasa eigenlijk dor di un grupo grandi di, no so, pero grupo grandi di Rubiano ku tur a kontribuí den e loke ku awe ta Aruba eigenlijk. No, loke, anto net, anto net loke nos papia di dje, right, few days ago I was thinking about ki, like I'm proud to be, mi ta, mi ta proud di ta un Arubiano. Esei ta nos identity, tur e struggle ku nos a bai dor di dje ta demostra kon potente nos ta, we don't, anos no kier, right, anos haña algo ku nos ta den e Antillas, we found something unfair, nos ta nos ta hala kita, right, that's what. Sí, Pero e no ta fácil sí, no? No, of course it's never easy, pero mi kier men, mi kier men nos ta hasi loke nos kier, right, dus si nos nos tin si nos tin un doel, we do our best to get to that goal or at mas serka posibel di e gol ku nos di e gol ku nos ta. Anto bo ta wak awe ainda, bo ta wak ku Arubianonan nan ta committed, dus nos ta committed di loke nos kier, nos ke yega un gol, right, den tur kos, den sport, den kultura, den anything djaber di nos pais, right, e hendenan ta lucha mas duru posibel pa nos por yega unda nos kier unda nos kier ta. Esei ta vision. Parti di nos identidat i nos historia pa bosonan ku ta hóben, ku boso presensia ta demostrá ku bosonan tin e interes i e gana. Importante ta pa esaki sigui krese mas den nos hóbennan ku tambe lo mester tin e mesun sentimentunan manera ku bosonan tin. Kon bosonan komo hóben, skuchando e historia aki, lo hinka esaki òf lo purba di Hinke inculca esaki den otro hobennan manera bosnan? Ya, e ta just un manera ku ami ta pensa, anto mi ta kere e ta e manera mas lógiko komo, anto espeshal komo minister, anto komo parlamentario tambe, nos nos goal ta pa nos realisa proyektonan pa e hobennan. pa nan por siña mas. Dus we nos ta kinan pa provide pa e hobennan. Dus si anos ripara, right, nan kier un tipo, nan tin nan kier hobennan kier tin un cambio den manera ban bisa na school, right? Ta nos trabou pa nos bin cu un proyecto, bin cu un movement pa nos por tackle that challenge. Anto ja, mi ta ex minister di cultura, anto ami ta haña cu di mi perspectiva cultura ta algo hopi importante pa nos identity. Anto semper den tur cos cu mi ta haci, mi ke purba involve culture. Dus tur cos cu cada proyecto cu mi sali, mi kier concientisa mas hobennan over di ken nos ta. Anto pa bo pa nan sinti, ey, bo sa mi ta biba na Aruba, mi ta feliz di ta na Aruba. Dus esey ta e meta cu anos como na no ami so, pero full Parlamento Hubenil, anto tur hende cu ta werk mee cu Parlamento Hubenil ke yega pa e hobennan ta satisfied di nan pais, di loke nan nos pais ta bezig ta duna nan. Anto ami ta haña e ta un it's really important. Ami ta haña cu anto ami ta sinti cu especial awor aki mester traha mas duro pa nos hobennan ta consciente di esey. Pasobra bo ta mira tur caminda cu hobennan nan ta bay studia, nan ta bin nunca mas, right? Anto esey na un cierto punto Aruba ta muri den un sentido pasobra tur hende cu ta kinan ta bay, right? Dus mi ta haña cu si nos cuminsa di awor aki como hoben pa nan bisa ey Aruba ta asina great, right? La ey mi tin asina hopi bon memoria, e cultura ta asina bunita, mi tin oportunidad tur caminda cu mi bay na Aruba. E ta save us, e ta save us di perde nos cultura. Hop, tur caminda, tur online na Aruba, hende ta papia cu, ey, Aruba ta perdiendo su cultura and it's real, it's a real problem. So, mi ta haña cu Como hoben abo lo por e ora e a base di bo conocimento cu bo ta hañando cada biaha pa sigui yuda y guia hobennan. Exactly. Den bo orguyo. Mi ta kier esey un bunita proyecto, aspecto of sentimento cu bo tin pa cu esaki. Y tambe den mi concepto mi ta kier ta bunita pa boso dan tambe por traha locual cu ta podcast di manera esaki. Bay den boso amigonan, coleganan na school y trece mas e charlanan aki. Pasobra cu nos tin mester esaki, paso ami den mi tempo ca mi ta mas studia pruikentijd. Y mi ta kier cu boso na lo ta great y pa generacionnan cu ta bin tambe lo ta bunita pa nos sa den nos mesun idioma Papiamento conoce kico ta nos herencia cu nos tin, nos identidad cu nos tin, kico ta locual tin den pasado, kico pasa con e cambio, e transicion ta for di Antillas pa cu un pais awor aki como Aruba. Bo kier bo ta tin algo di? Si. Cos nan na school awe dia tambe meer bijvoorbeeld geschiedenis. Geschiedenis un paar bia mas over Europa, cultura con cos nan con echt Aruba. Y nos na Aruba y pues un paar bia par hoben mes ta desea di mas yo Aruba. Ami mes awor cu nan ta desea over di Guerra Mundial na Aruba, pero pafo tambe, pero ami ta desea sa un tiki mas di Aruba, pasobra cu nan mi ta biba, mi ke sa mas hopi di unda m'a nace y unda m'a crece, pa mi sa, wak, kin algo cu nan pasa y esey ta hopi importante. Un par bia bo ta wak algo y bo mira pero di con esey ta kinan. Y pues un par bia tambe ta bon cu bo bay nan y bo mes por bisa of conta bo yiunan of bo famia cu no ta sa mes cu kico a pasa kinanan y por ta di con e ta pone kinanan. Den pa mi e ta hopi importante vooral den dianan cu un par di hoben no sa kico echt kico ta e cultura di Aruba. Por ta nan cu sa carnaval. Berdad, carnaval ta un hopi bon. Tur aña ta pasa tur hende goza, pero tambe tin otro cosnan, Actividad, no? Aha, actividad cu ta pasa, pero hopi hoben of muchanan no sa kico nan ta. Cu ami tambe ta desea pa na school, pasobra tur mucha mester bay school, cu nan e nan bo ta siña mas, pa papia mas over di e cultura di Aruba, bay mas deep den e cultura di Aruba, con el a bin of di con el a bin, un motibo bo sa por ta e bo bay hasta cas puntra su mayornan, pero di con esakinan a bin. Asina. I por ta siña e mayornan mes den sierto Precies. kasonan. Si un par di bia mayornan ni mes sa. Historia, Un par bia así tambe ta pasa ku mi mayornan. Of nos ta pasa biblioteka, nos ta buska 40 jaar status aparte Si. tussen Ami voortgang kere en esei stil. tambe ta bon. Den bibliotek, bibliotek pone un sekshon di Aruba. Tin Esaki ta sekshon di Aruba. Aha. Kuantu ta tur kos di Aruba ku bo bo lo deseá di haya sa, siña over di dje, pasa Konta bo friendsnan i boso a nos mes por tuma esei pa traha un proyekto pa siña nos hóbennan, siña nos muchanan kiko ta e kultura di Aruba i dikon bo a nase i dikon esaki ta bo identidat. Meneer Gomez, mi ta kere e proyekto aki ku bo tin den e buki bunita aki, mirando e sentimento i pensamento di hóbennan ku tin e hamber pa konosé mas di historia. Kiko bo por rekomendá nan? Kiko bo por bisa nan? Pasobra mi ta kere bo sourcesnan i bo añanan i bo tempu ku bo a tuma pa traha e buki aki no ta di awe pa mañan tampoko. Pasobra bo tambe a hasi un kos mi si. Entonces mi ta kere e ta importante pa nan por sa tambe esfuerso i kiko tur mester pone na kuenta di dje. Prome ku tur kos, loke bo ta bisa di nada, mi ta kontento di tende esei, pasobra wak e ta e ta nos pais, pero awor akinan e ta mas boso pais ku ku e ta nos pais, e ta den boso man pa wak loke bo ta wak ku no ta no ta ideal awor akinana, e titulo ta bisa tussen voortgaan en stilstaan, si bo ta wak algu ku ta para awor akinana ku no ta moviendo sufisiente. No necesariamente bai spera ku e mayornan ta bai move pa bo. Dus si boso ta wak esei, vooral ki posishonnan boso tin, boso tuma inisiativa pa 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 pidi, pa pusha, pa buska i wak nos a yega status aparte. Dus ora bo sera huntu bo por bo por logra bo por logra hopi. Dus pone e konekinan riba riba agenda, pusha p'e pa bo kier yega na e miho Aruba ku bo kier yega. Bueno, no esei so, pero ta hopi hopi esencial loke e muchanan aki ta remarca, ku somewhere somehow e ta haña ku nos mester wanta i i bo por bisa borg nos nos kultura. Prome ku esei el a bisa algu otro tambe over di di op un gegeven moment ku bo ta traha na un doel. Esei ta loke semper amo a bisa tambe den mi bida to. Bo mester sa di unda bo ta bin, unda bo ta i unda bo ta bai. Di unda bo ta bin, bo kultura, di unda bo a sali, for di di kua komunidat, kiko ta e kustumbernan, kiko ta tur e tradishonnan, kiko a pasa ku nan na kaminda, esei e buki tambe ta konta diferente kos. I unda bo ke bai, ki ta bo vishon, ki ta bo, pasobra manera Delva ta bisa boso tin boso tin futuro, bon ami sigur a ronka kaba. Den baha ku penshon ki dus. No, ami si. It's up to you. Ya ta boso ta boso nan mester op een gegeven moment i komuniká ku otro, komuniká ku bo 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 peersnan kiko eksaktamente bosnan ta vislumbrá ku futuro djakinan di e pais aki mester ta pa boso. Ya, ami ta mi tin un par di nieto di kual un ta mes bieu ku bosnan kasi. Pa nan ta ora ki ta importante pa sa bèrdat op een gegeven moment kiko mester bai a wòrdu hasi akinan pa mantené un banda nan bisa tòg e nivel di bida ku nos tin, pero di otro banda tòg wak pa nos no pèrdè nos kultura dor ku tin hopi mas hende a bin biba akinan pa yuda nos traha den nos ekonomia òf ku op een gegeven moment nos no ta duna e kultura mas atenshon. Na bosonan esei ta un tarea ku bosonan mester kuida esei i salvaguardiá esei, sigur sigur. Ami tambe pa Pa nos hobennan of e muchanan awe tambe pa haya haya mas sa di nos kultura of por ta e hobennan ku no ta muchu eduká riba e kultura di Aruba por ta por ta no riba diesocho di mart presis pero por ta kada Historia luna aha kompleto. nos por traha un wega rònt di e kultura di Aruba pa bo siña mas mira un wega mira bo bo kis e antwoord i pa bo sa kua ta mihó i si bo haya sa bo ta ba siña algu Ku esei ta fout, por tanto nos ta duna un motibu chikitu dikon bo a pensa esei, algun nos por guess dikon por ta bo a pensa esei, pero tòg bo a siña algu di kultura ku un manera manera ku awendia nan hoben gusta bai riba nan telefon. Por tanto nos ta traha un wega chikitu, bo ta scan e, bo ta habri bo telefon, nos bo nan ta hunga e wega. Nan despues nos ta wak kontestanan, nos ta wak, nos ta puntra dikon abo a kere esaki ta bon, Nos ta nos ta duna bo por ta es dikon si, dikon no, i nos ta splika bo dikon e ta asina i ora bo a siña over kultura di Aruba i bo a hasi algu ku bo gusta. Awendia na e generashonnan ki gusta riba nan telefon, riba device. Ta un manera ku. algu ku nan gusta hasi i algu ku nan por siña for unda nan nase i bo sa pa nan haya sa mas di bo sa ke a pasa rònt di Aruba i pa nan tin un bon idea pa konta nan yunan den futuro. Algo ku nos ta hopi kontento riba dje ta ku nos ta selebrando nos status aparte. Mi ta bai hasi pregunta na kada un di nos invitadonan awe i hobennan tambe. Kon boso ta kere ta mihó forma pa nos por sigui promové i duna informashon di nos status aparte i su selebrashon pa e aña aki? Hasi esaki manera un prioridat pa e aña aki. E buki atrobe esei ta e Bo regalo. E regalo, e kontribushon, e kontribushon, e invitashon pa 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 nos reflehá over di e último 40 aña kinan bo Angel ta bisa di unda nos ta bin, unda nos ta i unda nos ta bayendo. E invitashon ta p'esei. Invitashon di hóbennan tambe pa boso tambe hasi así. Kinan nos tin outornan ku nase despues di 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 1986, dus generashon. Pero bo sa mare mi tabatin kontribushon di boso den e buki akinan pa nos tin e perspektiva di di e generashon einan tambe. Dus e ta algu, status aparte ta algu e no ta statiko, e ta algu ku lo sigui evolushoná, nos pais lo sigui evolushoná i i si boso ta wak awor akinan tambe ku ey nos ta perdiendo algu òf nos ta para stilstaan na algu, bo sa tuma e inisiativanan djawo kaba pa den e forma ku boso ta haña ku ta mas efektivo pa komuniká ku boso peersnan i esunnan ku ta bin su tras pa asina e informashonnan wòrdu wòrdu transformá. Nos tin buki na kantidat, informashon t'ei. Dus, pero si nos laga e bukinan será e ophetivo di e buki no ta no ta pasa. Dus ta bai tin sufisiente informashon, boso ta sabi sufisiente pa haña akseso na informashonnan, usa informashonnan i i presentá informashonnan, pero tambe hasi un un prioridat. Purba pensa un rato kisas, mi rekomendashon, bai bèk 40 aña pasá ke dilanti ora tur hende ta bisa otro pabien. Bo sa, that was a powerful, bo sa, si nos por relive e momento ei, anto e ora ei, bo sa, bo ta bisa wow, bo sa, this is, bo sa, ta algo ku mi tin ku, mi tin ku bringa p'e, mi tin ku lucha p'e, i pa mi no zona muchu agresivo, mi tin ku hasi, pone algo di mi parti pa pa yuda ku esei. I si nos tur hasi esei huntu, nos ta end up meskos ku nos end up un bunita obra kinan, nos ta end up un bunita obra na nivel nashonal. Sí. E orguyo, no? Un orguyo hopi grandi ku nos tin. Sí. Elsa por ripití e pregunta? No, no, kiko abo den bo kaso lo bisa ku lo bo por pa hasi promové mas e selebrashon aki di 40 aña di Status Aparte? Pasobra manda riba social media. Tur un hoben awendia ta hunga riba social media, manda riba social media. Tur hende, mi ta sigur tur hende lo wak e por ta traha un poster here and there na nan rond di Aruba un un kaminda ku ku nos sa ku hoben lo wak of ot por ta even no hoben mes pero otro e publico resto di publico Aruba 20 bai ariba lo wak i mira bo sa wak i kòrda riba esei tume den tume den konsiderashon i sigui bai kuné no ami ta bisa no tin miedu di bisa bo un puyon si bo tin algu bisa bis'é e por ta bon nunka no semper e por ta malu pero e semper e por ta un opinion ku tur hende ta tum'é i pensa over di dje i puntra dikon bo a pensa asina i nos ta purba komprondé otro asina pa bai dilanti. Philip Johnson. Ya, ami prome ku aña aki, right, I knew this was the 40 years, mi a tin un opinion, mi no sa si e ta ta right, right, I don't know if it, m'a skucha ku na Aruba no ta tin un monumento di Status Aparte. Anto esei ami no mi no ta sigur, anto mi sa ku aña aki ta bai tin un mi no sa si ta bai tin un monumento pa esei, pero mas ma I'm just putting out there ku dus ami ta haña si e ta bèrdat right ami ta haña hopi erg si di di parti di komunidat ku no tin e e e rekonosimento ei di 40 aña of di status aparte. Pasobra e ta algo hopi importante, nos ta papia di status aparte, status aparte, pero un ami mes como como hoben no sa unda ami por bai, right, publicly easily, right. Si tin uno, I don't know where it is. Tin uno na unda cu ta cerca di nos aki nan. E ta na dilanti di Wilhelmina Park, na unda tin e 2000 firmanan di esnan cu a firma pa pidi pa Aruba haya su status aparte. Leu leu bo ta wak e vlam ey ta cende eynan, pues esey ta e candela cu cada un di nos mester keda mantene bibo pa e orguyo y e trabou cu cada un di nos mester tin como ciudadano di e pais aki pa sigui bay dilanti den nos forma. Dus si nos tin uno, pero si bo tin idea di bin cu algo creativo, present'é. Cuestion, awo, awo, mira, ami ta pensa por ta algo mas, in my opinion, algo mas. E tin su historia cuné, no? Si, si, Henter e, su, always. Si. Pero mi ke men algo den mi vision, Aha. right, I would like to see algo echt bunita, anto algo apart pa tur hende, turista, hoben, nan por wak, ey, Status apart ey, sea. You know? Anto over di e parti di e aña aki, mi ta haña ku mi ta kere nos laga nos no limitá nos mes solamente na e hóbennan òf siudadanonan di Aruba, pero tambe na turista. Es pasobra eseinan kier bin, nan ta bin Aruba pa e cultura anto a status aparte ta forma un gran parti hopi Su grandi historia en general bo ta Sí. refiriendo, ok. Sí, ta parti ta crea un parti hopi grandi di nos cultura anto ami ta haña tambe ta hopi importante anto hopi bunita pa e turistanan tambe sa over di nos cultura esei esei ta duna e e factor di ey bo sa Aruba ta su cultura ta asina bunita ey brother ban ban bek. Mi ke a bisa bo ku ami konosé turistanan ku tin mas di 40 aña ku ta bin bek Aruba. Simplemente pasobra ku e forma úniko, kaluroso ku nos tin ariba nos isla ta hasi asina grandi ku nan ta bin bek. Nan no ta bin bek simplemente p'e solo ke bichnan, sino pa hendenan ku sentimentu manera bosonan ku ta kompartí ku nan na momentu ku nan yega te na ora ku nan bai. Algun di nan te asta a bira parti di famia kaba di e pais aki. Ke men, sí, nos tin tur e mirasnan ei i te asta nos por bisa ku awendia nos tin asina hopi turista ku nos a kende mas ta famia, no famia, amigu turista, pero tur ke mesun kali. Pakiko nan ta bin? P'e sentimento ku nos tin i p'e forma ku nos tin ku nos ta apresiá nan i nos ta kompartí den un komunidat. Señor Bermudez, kon nos ta hasi pa promové i sigui ku e parti di sentimento patriotismo pa selebrashon di 40 aña? Dor di foment'el, fomentá gewoon kar tur aña e e fecha ei. Wak, mi ta komprendé bo bo remarke, bo ta bisa eigen nos falta un un símbolo grandi, un statua ku ta representá pa tur hende, lòs di tur politik, ku nos a logra algu na 86. E ta un símbolo. Di otro banda, no lubidá nos tin nos otro símbolonan, nos tin nos himno, nos tin nos bandera, nos tin nos moneda, nos tin nos eskudo, ku ta símbolonan ku ta duna nos e e e indikashon i e i ta identifiká nos ku nos ta un komunidat. Ya, mi sa si bo a wak último simannan e weganan olímpiko na na Milan ku por ehèmpel ora ku Hulanda gana, un di e patinadónan gana, e momento ku nan ta kanta e himno i nan ta hisa e bandera hulandes ku bo ta haña un entusiasmo, bo ta haña un tremendo sentimento di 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 proudness ku Ta bo pais, anto esei nos mester fomentá mas. Mi ta eens ku bo. Na mesun momentu, mi ta gosta bo entusiasmo, mi ke dis bisa bo ku bosnan ta hoben, anto op un gegeven moment bo tin ku puntra bo mes tambe kiko bo por kontribuí pa sigui desaroyá bo pais den e rumbo ku boso ke. Ya, meneer Kennedy a yega bisa den tempo ke ta presidente, Don't ask what your country can do for you, but ask yourself what you can do for your country. Ya, kiko bo por kontribuí Ya pa op gegeven moment keda mantene Aruba como e isla di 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 alegria, e isla di felicidad, e isla di hospitalidad, etcetera etcetera. Ideanan, pensamentonan bo tin cu vocifera nan. Ami no tabata den politica, Elsa sa esey, mi no mi no tabata den ningun partido, pero den dos epoca mi a word acerca y word pidi pa duna mi contribucion den Kabinete mas e dos bia, mas e na 87 i mas e na 2014. Sin ku nunka mi ta tin niun ambishon politiko paso. Mi no ta gusta e wega di politica masha. Pero mi ta contribui si, si mi tin cu cierto momento hunga e rol di mandatario den sentido di yuda tuma decision y yuda sostene y fomenta desaroyonan cu ta na bienestar di Aruba. Ya, y ora nace apelacion asina bo en den cua posicion cu ta whatever, bo tin cu pensa bon y pensa op gegeven moment con bo ta bay haciel y dicon bo ta bay haciel. Bo no ta haciel pa bo propio interes, pero bo ta haciel gewoon pasobra bo ke duna un un contribucion pa e desaroyo di bo pais, pa bo, pa despues, awor ke bo ta yong, pero ami tin nieto caba, dus ami mas bien ta bisa mas haciel pa mi nietonan, pa mi yunan y mi nietonan, daar gaat het om, ya. Nos tur mester pone un pedacito pa e pais aki keda Eksistí di manera ku nos ke biba riba dje manera i kero por Aruba ta grandi no Aruba ta mas chikí ku Boneiru si no ta ariba esei pero e tin sierto e tin sierto ya ingredientenan ku ta ser aparte di elsa bisa ku bo tin turista ta bin trinta kuarenta aña because they feel safe here they feel happy here whatever ta pone ku nan ta keda bin. Anto esei bo tin ku purba di di sierto momento pa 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 guiele i salvaguardié i wardele pa boso futuro. Kada konosementu, kada segmento ku nos ta trese den kada podcast ta un granito di arena ku nos tambe ta pone pa konosementu di henter nos komunidat. Siña konosé un tiki mas di bo historia, siña konosé Ken bo ta i manera ku señor Bermudez a bisa hopi importante, sa di unda bo ta bin, ken bo ta, unda bo ta bai i kiko ta e legendario of e leyenda ku bo ta laga atras pa esnan ku ta bin despues di bo. Esei ta importante. Esei ta laga bo pais sigui krese i esei ta pone ku kada biaha hóbennan manera entre otro Parlamento Hubenil ta keda Eduká nan mes, keda ku e sentimentu i keda purba di laga e rais aki rema den tur e tera ku nos tin rònt di nos isla, pa asina ki nos hóbennan tambe por sigui ku lokual ku ta nos trayektoria. Kada un di nos ka pone di nos parti pa engrandesé e pais aki ku ta selebrando kuarenta aña di ta Un pais ku ta ariba su pianan, ku sa kon pa bai dilanti, ka lucha i ta luchando ainda, pasobra nada den bida ta fásil. Anto e lucha aki nos tin di selebrá den un solo komunidat. Mi kier a gradisí bosonan inmensamente pa di ta den e podcast aki di awe. Den hóbennan tambe, mi ta kere boso kontribushon ta enorme, pasobra boso pensamentu ta konta awor aki den e futuro ku ta bay bin aki i ku nos por siña di bosonan mesun kos ku bosonan tambe ta siña awe bosnan. Masha danki señor Gomez. Danki ta un placer pa por comparti no solamente cu bo cu bo pero cu boso awe nochi. A spera cu nos por topa den si no ta den otro podcast den otro ocasion. Danki bisa danki pa e invitacion. Awe si mi a siña mas hopi ku mi expect pa siña i esei ta algu ku mi gusta hasi tambe, siña algu nobo ku por ta nunka bo no a pensa ku bo lo siña pero tòg e ta un bon kos pa siña pa bo sa mas over di dje si bo ke si bo ke yu ever puntra bo algu bo sa over i bo por splika bo kultura tambe mi ta asina gradisi pa siña for e hende ku eksperensia mi ta hopi gradisi pa esei. No, di mi banda, mi ta, e ta un placer di ta akinan. Mi ta hopi grateful for this opportunity. Anto, no, e ta ègt hopi, ami ta hopi felis ku nos haña e gesprek aki, ku mi por a papia ku dos meneer ku sa di e topiko, ku tin un, ta wise, wise people I ainda falta, pasobra tin asina hopi diferente tokenan, kosnan chikito ku nos no a papia di dje ainda. Ainda falta, si. No, pero, no, si, anto tambe di mi banda mi ta bisa invita mas hoben. Nos tambe tin un voz, please listen to us. We, we, nos por duna boso input ku por ta boso no ta kere ta existi, pero Mi mi kier mi ta di send un request, ta message ku invita mas hoben, cualkier podcast, tuma nan input, nan ta hopi balioso. Dus no, di parti di Parlamento Hubenil, di tur organisacion ku mi ta representa i e tambe pa please invita mas hoben pa bin vocifera nan opinion. Nos a tene na cuenta. Señor Bermudez? Pa mi semper ta un placer, ami semper fomenta pa transferi conocimiento y experiencia. P'esey den mi tempo liber, 25 aña, 25 aña largo mi a duna colegio na universidad aki nan. Bo no ta gana nada cune, a pensa ami no, pero mi tabata gusta semper pa transferi mi conocimiento y mi experiencia pa e studiantenan, pa asina nan tambe ciertamente por sigui desaroya nan mes cu e eseynan loke mi ta duna nan. Y esey ta conta pa bosan tambe, ya, y esey ke men cu bo mester ta docil tambe, mi ta bisa, bo mester habri pa scucha y pa saca bo conclusion y sigui bo desaroya bo pensamentonan loke cu bo tin caba, manera nos ta bisa ora. Y vooral e mas con bo a tesa ora e dos cos, manera bo a bisa caba. Ki ta bo objetivo, kiko ta bo vision, unda bo ke bai y tambe di unda bo ta bin, fo'i kua cultura bo a sali. Loke por ehempel ami ta conta hopi biaha hende no ta kere, mi tata ta di rancho, ya, di Pabou, loke ta bisa rancho antes tabata un pueblito di piscadornan. Ainda e cas di mi welanan ta para einan di Arenstraat, un famia masha humilde, pero mi tata di su generacion, pasobra el a bira 97 aña, E ta un di proménan di su generashon ku a kaba skol. E ta ta ambisioso, el a sigui bai dilanti. El a biaha ku nos rònt mundu, ya, pa nos a haña konosimiento i eksperiensia, no di Aruba so, pero di otro paisnan tambe. Pasobra ta asina bo ta forma bo pensamentonan tambe i tambe bo ta forma, laga mi bisa, bo ambishonnan di unda bo ke bai, loke bo ta kere ku ta bon pa bo, pa bo pais, pa bo famia, pa bo hendenan. Ya, i no ta un bèrgwensa pa bisa bo sa, mi a sali for di, mi a sali for di rancho so. Pa mi ta masha normal pasobra nan mas siña konosé mi welanan, mi tantenan, hendenan masha. Mi tambe ta di rancho by the way. Well claro, ta p'esei nos ta kome den otro bo. No, pero anto mi ta anto mi ta anto loke bo a bisa ta hopi importante pasobra anto e ta again e ta demostra ami awor aki mi mama i mi tata den tur dos famia so un di e promenan ku tambe a haña e opportunity pa bai havo Mavo, universidad, a bai Hulanda, anto ami ta e second generation despues, anto esei tambe mi ke duna pa mi yunan den futuro ku e oportunidad, dus ami ta bisa ku again e ta ègt importante pa bo duna oportunidad na e futuro pa bo por mantene algo bunita. Bon, nos yega na parti final di nos podcast. Mi kier a gradeci bosonan un biaha mas y na tur esnan cu a mira nos durante e podcast aki, invitacion pa e next one. Bosonan ta keda cordialmente invita, por ta cu hoben, nos ta pensa, pero mi ta kere nan ta hopi curioso, si, nan invita nan mes, mi ta kere esey lo no. Mi kier a gradeci bosonan un biaha mas, un feliz anochi.